ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu atu Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ko e Sea ʻo e Potungāue ʻa Fafine. Tapu mo e Faifekau Pule, Faifekau Mālōlō, kau Faifekau Pule ʻo e ngaahi vahe mo haʻa taulaʻeiki. Tapu ki he Pule ʻo e Kolisi, kae ʻumaʻā hono kau ngāue ʻo e ʻapi ni. Tapu ki he faʻē ʻoku ʻamanaki ke ne fakakoloa kitautolu ʻi he pōlotu ʻo e efiafi ni. Tapu atu ki he siʻi hoa ʻo e kau faifekau, kau pule hiva, kau faihiva, kau hiva kotoa pē ʻoku tau tefua he ʻapi ko Toloa, ʻi he falelotu fakamanatu ʻo Toketā Molitoni. Pea tala mo kāpui pea mo e kātoanga fakaʻeiʻeiki ni. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, kau fai pē muʻa ha lea talitali ʻi he huafa hotau ʻEiki, ʻa e houngaʻia ʻa e Potungāue hoʻomou meʻa mai. Hāʻele ʻa e Taʻahine Kuini ʻa e pōlotu pō hiva ʻo e fakafetaʻi. Fakamālō atu Faifekau Pule, kae ʻumaʻā e kau faifekau, he poupou kuo mou fai, pea maʻa e Potungāue ʻa e Taʻahine Kuini mo haʻa fafine ʻo e Siasi. Teʻeki ai ke u fai ha kiʻi lea talitali, kuo u fakahoko atu Taʻahine Kuini ʻa e ʻofa mei he ʻOtu Haʻapai. Kuo na lava lelei ʻa e kuata faka-Sepitema ʻa e ʻOtu Haʻapai, pea fai e liu mei ai. Pehē pē hono fakahoko mai ʻe he talēkita paʻanga ʻa e pōpoaki ʻofa pea mei Funga Fonua, kuo nau lava ʻenau ngaahi tali ui he ngaahi Sāpate ʻo ʻAokosi, pea silaʻi ʻa ʻenau ngaahi fakatahaʻanga fakakuata fakatauhi ʻaho mo akonaki ʻi he uike kuo ʻosi. ʻOfa mai ki Tonga ʻEiki, pea mo e kātoanga kuo piuaki ʻa e pō hiva, ke ui ʻa Sepitema ko e māhina ʻo e matangia fakalaumālie ʻi he hiva fakafetaʻi ʻo e teu e kātoanga pea mo e ʻEiki. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u fie fakahā ʻa e laumālie ʻo e ʻuhinga ʻo e hoko ʻa Sepitema mo e fakatangitangi naʻa tau fai pea mei he fakavahefonua, Vahefonua Tongatapu, ʻi he fakamatala ngāue pea mei he Potungāue ʻa Fafine, ʻi he ngaahi fakatahaʻanga kuo ʻohake pea mei lalo, ako ʻa e kau faifekau, kōmiti fakalaumālie, ʻa e ʻuhinga makehe ʻa e fakakaukau ʻo e ʻaho ni. Ne fai pē fakataha ʻa e kōmiti hiva, pea ʻoku kamata e vahe Hahake, he ko e matangi naʻe ʻomi pē mei Hahake, he ko Hahake hopoʻanga laʻā, ko Hahake naʻe haʻu mei ai e kau maki. Pea ko e fakakaukau naʻa nau ō ange mo ia ki he fakatahaʻanga. Pea ne hanga ʻe he fakakaukau ʻo feʻi kotoa e loto e fakatahaʻanga ʻa e Potungāue Hiva ʻa e Siasi, ʻa Haʻa Fafine. Ke lau muʻa e māhina ko Sepitema, ko ha māhina ke tau matangia fakalaumālie. ʻI he hiva fakafetaʻi ʻataʻatā pē ia. Koeʻuhi ko e ʻamanaki e kuata Sepitema, hanga mai he taʻu kahaʻu e ongo fuʻu kātoanga māhanga, senituli ʻetau ako Kolisi Fefine, kae ʻumaʻā e 200 taʻu ʻo e hake ʻa e lotu. Pea ko e taha e ngaahi ʻuhinga naʻe ʻomi pea mei he fakatahaʻanga, ʻuluaki, hūfanga he fakatapu, Faifekau Pule, naʻe fakatokangaʻi he houʻeiki fafine, hangē pē ko e efiafi ni. Haʻu pē kau hiva, ke fanongo pē he hiva ʻa e kau hiva. Liʻaki ʻaupito he kau faifekau ia e ngaahi pō hiva kuata. ʻAsi ia honau ngaahi nofoʻanga, ʻikai ke nofoʻi. Pea fakakaukau ʻa Vahe Hahake pea mo Vahe Loto naʻa na teke e fakakaukau. Tau ō ki Vahe Hahake. Ke maʻu ha faingamālie ke fanongo e kakai ki he teu ʻoku tau fai. Ke tau matangia mo e ʻEiki fakalaumālie. Pea tau ō ki Vahe Hihifo ʻo ʻave ki ai. Ke kiʻi he kapasi ʻa Vahe Kolo ʻUluaki mo Vahe Kolo Ua. ʻO nau ʻeva ki Hahake mo Hihifo. Pea fai pē fakalaunoa kae fai ʻaki e lotu mo e hūfia. Ko e hā e tali ʻa Sīsū ki he kole ʻoku fai. Pea naʻe ʻuhinga pehē, ʻa e fai e fakatangitangi ki he kau faifekau. Fai muʻa homou ngaahi tali ui ʻo kumi faingamālie pea mei ʻAokosi. Kae tukuange ngaahi efiafi Sāpate ʻo Sepitema ke fai ai ʻa e kātoanga hiva ʻataʻatā pē ia. ʻa Haʻa Fafine. Pea pehē ʻe he kau faihiva ʻe niʻihi, ko mautolu ko e kau faihiva pē ʻa e Kolisi Tutuku Kuini Sālote. Tala atu ʻe hai, ko e faihiva ko ē ʻa e Siasi Uēsiliana. Ko mautolu pē ʻe toe faihiva he kātoanga ʻo e taʻu kahaʻu. Ka lava tokamālie e ngaahi kau hiva ko eni ʻo e ʻaho ni, pea ke fai ai ha fakatangitangi, Taʻahine Kuini, ko e ngaahi kau hiva eni te mau hivaʻi ʻa e senituli ʻo e 100, ʻa e 200 taʻu ʻo ka ui mai. Ka naʻe pehē ʻa e fakakaukau, pea mau ongoʻi pē ʻoku ʻuhinga mālie. Ko e ʻuhinga ia kau fefine, ke fai pē fakamatala lea ke tau femahinoʻaki. Pea u fakamālō loto houngaʻia, houngaʻia, houngaʻia. Faifekau pule, kae ʻumaʻā e kau faifekau. Ko e fakaʻamu naʻe lī pē he ʻata noa kia Laumālie. Ko homou laumālie lelei pē ʻa kimoutolu ʻoku tauhi e ngaahi tokaʻanga ngoue, pea ʻe fiefia e ʻaho. Hono ʻikai ke lanu fakapōpōʻuli mai ʻa loto he pulū, kae huluʻi mai he lanu kulokula pea teunga maʻa ʻa loto ʻa e kau hiva ʻi muʻa ni, ʻisa ko e fakahua pē. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi lanu pulū vaivai mei ho tafaʻaki ki fakahihifo. Ko e kau hiva ia te nau kau he tāpepa e pō ni. Ka neongo ia, ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, kau faifekau, kau hiva, fakamolemole atu, ʻoku ou fakafofonga atu Taʻahine Kuini pea mo e Kōmiti Pule hono talitali loto houngaʻia, houngaʻia kimoutolu ʻi he teu lahi ʻoku mou fai. ʻOku mou fuʻu talavou siʻeku ngaahi faʻē, pea mou fuʻu fakaʻofoʻofa. Pea kapau ʻe pehē he Sāpate kotoa ʻe fonu fiefia ʻapi, pea ʻe siʻaki ʻa e ngaahi meʻa kotoa ka tau tuʻu ʻo fua kolosi ʻo muimui mateaki. Talamonū atu ke tau maʻu ha pō hiva fonu laumālie ia he pō ni. Ko ʻetau polokalama ʻoku anga peheni. ʻE tafu malaʻe pē ʻa Vahe Hahake. Hoko mai ʻa Kolouaua, Vahe Koloua kātaki, Vahe Loto. Hoko mai hiva ʻa e kau Fisi. Hoko mai ʻa Vahe Hihifo. Pea fakaʻosi mai ʻe Vahe Kolo ʻUluaki. Fai ha lea, ko e fefine lea ʻo e efiafi ni, ko Lose Koloti. Ko Lose Koloti, kimoutolu ʻoku teʻeki ai ke mou meaʻi, ko e lea ia ʻo e pō ni. ʻOku ne faʻa fakakoloa kitautolu ʻi he Kalofiama he feʻinasiʻaki ʻo e mākitala. ʻA ko e fefine ʻoku ʻi ai hoʻo ʻā pea mo e leʻo ʻa fafine, ko e leʻo eni ʻo e taha ʻetau ngaahi faʻē ʻoku ofo pē he poʻuli ʻo tuku mai ʻene kiʻi koloa ʻo fai ʻaki hotau fakakoloa. Ka hili ia te tau foki ki he takai ʻi hono ua, Vahe Koloua, Vahe Loto, Vahe Hihifo, hiva ʻa e kau Fisi, Vahe Kolo ʻUluaki, pea mo Vahe Hahake. Fai atu ha fakamālō, himi tuku, kelesi fasi fakafonua. Talamonū atu, tau maʻu ha pō hiva fonu kelesi ia. Mālō. Lea talitali eni fakahoko atu ʻe he sea. Pea taimi ni tau hoko atu eni ki he konga mahuʻinga ko ia ʻo e efiafi ni ka ko e pō hiva fakakuata. Kae kehe, kimuʻa ai ke tau hoko atu, ʻoatu ai pē ʻa e fakamālō ki he fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu 8, Johnny Graydon Taione, ʻi heʻene angalelei kae sponsor ʻa hono fakamafola ʻi he kātoanga pōlotu Sepitema ʻa e vahenga Tongatapu 8, ʻoku fai ki he ʻapi Toloa ʻi he vahenga Tongatapu 8. Kau ki ai ʻa e ngaahi kolo ko eni, ʻa ia ko Malapo, Vaini, Longoteme, Folaha, Muketulu. Toki meʻa mai e kau hiva mālie ko ia ʻo e vāhenga Hahake. Tau hoko atu eni ki he vahe koloa. Thank ia e hiva ko ia ʻo e vahe kolo ua, mālie ʻaupito. Hiva fakatahataha vaheloto. Tau kāinga mei Fisi. Leʻo mālie ia hotau kāinga mei hotau motu kaungāʻapi mei Fisi. Hoko mai ai pē ʻa e kau hiva ko eni mei he vahe Hihifo. Fakamafola fakahangatonu mei he falelotu ʻi he Kolisi ko Tupou mei Toloa. hiva leʻo mālie mei he vāhenga Hihifo. Fakatahataha ia e vāhenga Hihifo, kau mai ki ai Nukunuku, laveʻi atu. Tokolahi taha ia e kau hiva ni mei Nukunuku. Fononga atu ai pē ki Haʻatafu. Pehē foki ki he ngaahi kolo felālāveʻi. Ko e foki mai e kau hiva, ko e kau hiva fakaʻosi eni he takai ʻuluaki. ʻA ia ko e kau hiva eni mei he vahekolo ʻuluaki. ʻA ia ko e vahekolo ʻuluaki, kau mai ki ai e ngaahi kau hiva mei Kolomotuʻa, ʻo maʻa honau ngaahi kolonia hono kātoa. Naʻe ʻi ai ange ko e vahekolo hono ua ia, naʻe ʻi ai konga lahi mei he vāhenga Kolofoʻou. ʻIa, ʻe fiefia lahi ke fakamālōʻia Johnny Clayton Taione, ka ko e fakafofonga ki he Fale Alea ʻo Tonga mei he Tongatapu 8. ʻA ia ʻoku ʻi ai hono ngaahi kolonia mo e ngaahi vāhenga fili, kau ki ai Malapo, Vainī, Longoteme, Folaha, Nukuhetulu, Kauvai, pehē foki ki Veitongo. Mālōʻia foki ʻa e tokotaha ni heʻene kau mai ke ongo atu ʻa e leʻo e kau fefine ko honau kuata eni, toluʻi kuata eni e taʻu. Teuteu mai ʻa vahekolo ʻuluaki. Leʻo ia e kau fefine mei he vahe kolo ʻuluaki. Kau mai ki ai ʻa Loto Kolomotuʻa, nautolu ia ʻi Saione. Pehē foki ki Halavave, Kāpeta, mo e ngaahi kolonia hono kātoa. ʻUluaki lea, Lose Koloti. Ko e fefine feʻinasi ʻaki he letiō ʻo e Makitala. Monūʻia ka ko e tangata koe ʻoku ʻikai fou he fakakaukau ʻo e fakaʻotuamate, pe tuʻu he hala ʻa e kau faikovi, pe nofo he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻene manako, lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto he ʻaho mo e pō. Tau lotu. Laumālie Māfimafi, haʻu ʻo ʻaʻahi ho kakai. Ko koe pē naʻe tupu ai homau ngaahi ʻatamai. Haʻu mo ha ivi mei he langi ʻo tufa ke mau fonu ai. Hāʻele mai ʻo fakamaama homau ngaahi ongoʻanga. Haʻu ʻo lilingi pē hoʻo ʻofa homau ʻatamai kotoa. Ngaohi ke mālohi pē ʻa e vaivai homau laumālie. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, ko e toko tolu, ko e taha pē. Fakatapu ki he falelotu, fakamanatu Toketā Molitoni, fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki he ʻOtua, mo ʻetau kātoanga pōhiva koeʻuhi ko e māhina ʻo e kakai fefine. Pea ʻoku ou fakatapu atu heni ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ko e Kuini ʻo e Taloni. Fakatapu atu heni, ʻio, mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu atu heni ki he faifekau Mele Malinga Mausia, mo e maʻu hono sea he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu muʻa he tala fakatapu kakato kuo fai he sea he fonua mo e lotu, kau hao atu ai. Fakafetaʻi ʻeku moʻui, ʻeku aʻusia ʻa e māhina fakakoloa ko eni. Pehē pē kiate kitautolu kotoa pē haʻa fafine, ʻoku tau fakafetaʻi, ko e māhina eni ʻoku tau taliui moʻui ai ki hotau ʻOtua. Fakafetaʻi ʻoku tau kau he lau, pea tau lau he kau, mo e ngaahi pōhiva fakakoloa kuo teu mai ki heʻetau kātoanga mo e ʻOtua ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou ʻofa lahi atu heni ki he ngaahi faʻē toulekeleka, ko e ngaahi vāsi koula ʻo e ngaahi fāmili, siasi mo e fonua. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu heni ki he Kalofiama ʻo e ʻAmanaki. Ko e ʻuhinga ia ʻeku tuʻu atu he houa ko eni, ʻoku tuʻu he polokalama ko e fefine fai vahevahe he letiō. Pea ʻoku ou fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, mo fakamālō atu ki he kau fefine ʻo e Kalofiama ʻo e ʻAmanaki mo e ngaahi fāmili ʻoku fai mai e lotu hūfia ki he kaunanga ni ke lava e fatongia ko eni. He ko ʻeku fehuʻi, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ou tuʻu atu ai heni? Ko hai au? Ko ʻeku haʻu mei fē? Kapau ʻe tala atu hoku kolo ʻoku ou haʻu mei ai, mahalo te mou kata kimoutolu ia. Ka ʻoku ou tala atu pē au e meʻa ko ē ko e ʻuhinga ʻeku ʻi heni ai, ko e fefine fai vahevahe he Kalofiama mo e Makitala. ʻOfa lahi atu ki he kau hiva, ngaahi kau hiva ʻeiki ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku hangē ko e lau kuo longolongo ʻeiki pē kātoanga ia, he ʻoku meʻa heni e Taʻahine Kuini. Pea ʻoku ʻafio heni mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kuo tau matangia holo pē kitautolu he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, hono ngaahi hiva kuo fai he ʻaho ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole atu, taimi ko ē naʻa ku maʻu ai e vahevahe mei he faifekau, talēkita Potungāue ʻa Fafine, Mahalo naʻa ne ongoʻi mai pē ʻeku lea atu. ʻAuē, ʻikai ke ke kumi atu ha taha ʻoku feʻunga. Ka ko e hā au ke u fai e lea? Ka ko e tali naʻe fai mai, mālō hoʻomou tauhi e Kalofiama. Tā koā ko e ʻuhinga ia ʻeku ʻi heni, ko e tauhi ʻo e Kalofiama ʻAmanaki. Pea ʻoku ʻalu ʻeku manatu he kamataʻanga ʻo e Kalofiama ko Misi Fihaki, fefine naʻe tuʻu he fatongia ʻo Maʻahalamehi. 2022 nai pe ko e 2021 naʻe kamata ai. ʻO lele mai ai ʻo tō tau e kaunanga ko eni, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mo ʻeku ʻikai pē ke u tō au ha pongipongi. Naʻe pongipongi mo e efiafi, pea liliu mai pē ʻo lele pē he houa pongipongi. ʻAki pē ʻeku manako pē ki ai ke fai ʻa e lau folofola. Ko e taumuʻa ia ʻo e Kalofiama, ko e lau folofola, pea mo e ʻā, mo e leʻo. Ko ia ʻa e kiʻi fakahoko atu e kaunanga ni. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻetau aʻusia ʻa e māhina fakakoloa ko eni mo hono ngaahi pō hiva. Ka ʻoku hangē ko e lau, neongo ʻeku ongoʻi ʻa e taʻefeʻunga ke u tuʻu atu heni, he fehuʻia au. Ka ko e talangofua pē ʻoku ou fai ai ʻa e lea ni. Pea ʻoku ou lau monū, lau tāpuaki ki he fāmili masiva ko eni, koeʻuhi ko e fatongia mahuʻinga ko eni. Ko e ʻuluaki taimi eni ke u tuʻu ai ha ʻao ha kakai tokolahi. Ko homau kiʻi siasi ʻoku ou malanga, ka kiʻi siasi pē ʻoku tokosiʻi. Ko e lea ia ko eni naʻa ku fiu au he fifili, pe ko e hā e ʻuhinga ʻo e lea ni. ʻE anga ʻeku aʻusia mo hoku tuʻunga fakaako, ko e meʻa pē ʻoku ou ʻiloʻi, ko e folofola pē ʻa e ʻOtua. Ko e kaveinga kuo tuku mai ke u lea ai he efiafi ni, ke tau matangia fakalaumālie ʻi he koau. Hiva fakafetaʻi ʻa Haʻa Fafine he teu e kātoanga mo e ʻOtua. Ke tau matangia fakalaumālie. ʻOku tau aʻusia tautolu he efiafi ni. Kuo angiangi iiki ʻa e matangi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni he ngaahi hiva mo e ngaahi polokalama ʻoku fai ʻi he efiafi ni. Pea tau fakafetaʻi ai pē. Ko e kaveinga ko eni, ʻoku fuʻu tau mamaʻo ia ki he ʻatamai ʻo e kaunanga ni. ʻA ia kuo te motuʻa, pea kuo holo e meʻa kotoa, ʻoku taʻu 78. Ka neongo ia, ko e kei fie talangofua pē, pea ʻoku tala fakalotolahi mai e folofola, ka ke ka fononga ʻi ha teleʻa ʻoku taitō ho laʻā, ʻoku toki ofi moʻoni ia ke tokoniʻi koe. Pea ko e toʻaʻanga pē ia, ko e falala, mo e lau e folofola he ʻaho kotoa pē. Ko e kaveinga ko eni, ko e matangia mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau vakai kia Nikotīmasi, ʻene maʻu hala, ʻene pehē ʻe ia, pe ʻe toe fanauʻi fēfē ha tangata mei he manava ka kuo motuʻa. Ka naʻe pehē ai ʻe Sīsū kia Nikotīmasi, ko e meʻa ʻoku fanauʻi he kakano, ko e kakano ia. Ko e meʻa ʻoku fanauʻi he laumālie, ko e laumālie ia. Ko e māʻili ʻa e matangi ʻoku fai noa pē heʻene faʻiteliha. Ko e meʻa pē ʻoku tau ʻiloʻi ʻa ʻene mumuhu. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu pe ko ʻene haʻu mei fē, pe ko ʻene ʻalu ki fē. ʻOku pehē tofu ʻa e kakai kuo fanauʻi mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻoku angi iiki ia he taimi hono kotoa pē. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ē naʻe hifo ai ʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi, ʻo matangia ai ʻa Pita mo e kau ʻaposetolo, ʻo nau hū atu ʻo malangaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ofoofo e kakai, ko e kau Kāleli eni, ka kuo ongo mai ʻenau lea he ngaahi lea pē hotau ngaahi fonua. Ko e ngāue ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko Ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe tō ai ʻofa ʻi ʻUtui. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni pē ia. Ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe fai ai ʻa e tuku fonua ʻa Tupou ʻUluaki, ʻa e fale ʻo Haʻa Moheofo, ʻo tau lave monū ai ʻa kitautolu, tau nofo ʻa fonua malu mo tauʻatāina. Kae kehe, ko e pō ni mo hono pō hiva, naʻe talaki ia ʻe he tangata, ka ko hono fakahoko, ko e fakahoko ia ʻe he ʻOtua. Ko e kaveinga, ʻetau ngaahi kaveinga lotu kotoa pē ʻoku ʻomai, ʻoku tuʻu maʻu pē ia ʻi muʻa. Mou ke tau kamata maʻu pē, ke tuʻu ki muʻa maʻu pē ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo meʻa kotoa pē. Pea toki tohi mai leva kaveinga. Ka ko e taimi pē ʻe fakaʻosi ai, ʻe pehē mai leva, tau kole ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne faʻofale he polokalama ʻoku fakakakato he ʻaho ko ia. Tau sio ai ki he ivi mo e mafai ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ngaahi hiva kuo feongoʻaki, he ʻoku feangiʻaki ʻa e matangi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea moʻoni pē ʻa e Saame, ko eni pē ʻa e ʻaho kuo fokotuʻu ʻe Sihova ke tau hakahaka ai mo fakafiefia. Tauange mo Sihova ke ne fakamoʻui muʻa. Tauange mo Sihova ke ne fakamonūʻia ʻa kinautolu ki hono fale tapu, ʻoku nau haʻu he huafa ʻo e ʻEiki. Tā ko ā ko kitautolu eni ʻaho ni ʻoku tau monūʻia, ʻoku tau ʻi hono fale, pea ʻoku fai mai ʻe Sihova hotau fakamonūʻia. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke tau mavava, fiefia, ʻoua te tuku ha ivi. Moʻoni pē ʻa e Saame 100, mou mavava ki he ʻOtua ē, ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia, hū ki hono ʻao mo e kaikaila. ʻE ke mou ʻilo muʻa, ko Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoku ʻoʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, sipi ʻoku ne fafanga. Hū he ngaahi matapā he fakafetaʻi, hū he ngaahi lotoʻā mo hono hiva. ʻIo, mou sani pē ia, fakamālō ki hono huafa. He ʻoku lelei ʻa Sihova, taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko e ʻOtua ʻoku tuʻu maʻu, ʻOtua tauhi ʻene lea, ʻOtua ʻoku fai ki heʻene palōmesi. Pea ʻoku uki ia kiate kitautolu mo e ngaahi puleʻanga kotoa. Haleluia, fai hono fakamālō Sihova he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani. Fiemaʻu ke tau punou mo hū kiate ia, ke tau fakahoungaʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻatautolu. Ko e kuonga eni ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOsi hāʻele hake ʻa Sīsū ia, pea naʻa ne folofola mai, te u ʻalu au kae haʻu hoku fetongi, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻe lelei ange ia, ko e Laumālie ko ia ʻe feʻaʻao ia mo kimoutolu he taimi hono kotoa pē. Pea ko ia, kuo foki ʻa Sīsū, ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni ē. Ko e kuonga eni mahalo naʻe lea ki ai e palōfita ko Sioeli, ko e kuonga fakaʻosi. Te u liliʻi hoku Laumālie ki he kakano kotoa pē. ʻOsi huaʻi mai e Laumālie Māʻoniʻoni ia. Ko e meʻa pē ia ʻoku toe, ko koe mo au. Pe ko e hā ʻeta fili. Te ta fili ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke fakahū mai ki hota loto ke taloni ai, pe ʻe tekatuʻa pē ia heʻetau moʻui. Pe ʻe siʻi tukituki pē ia ʻi tuʻa, pea fiu pē he tukituki pea ʻalu. ʻOku ʻikai pē ke tau fakaava ʻa kitautolu hotau loto ke ne hū mai ʻo taloni ai. Pea ko ia, ko e mate mo e moʻui ʻoku ʻi hotau ʻaofinima pē. Hangē pē ko e Saame fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. Pea ko ia, ʻe fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni, fakamālō atu ki he faifekau, mālō muʻa e maʻu faingamālie ke te lave monū ai ʻi he fatongia ni. Ko e kaveinga fakakonifelenisi, ko e meʻa tēpū kiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Kaveinga ʻo e māhina, kiate kitautolu ʻa e ʻOtua, heʻetau taliui, ke afe mei he kovi ʻo fai lelei. Tā ko ā ko e kakai ʻoku ʻi ai e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku nau afe nautolu mei he hala fakaʻotuamate, ʻo nau tuli nautolu ia ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea te u fakamanatu atu fakaʻosi ʻaki ʻa e lea ko eni, ʻa e ngaahi fua ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fua ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻofa, ko e fiefia, ko e melino, ko e anga mokomoko, ko e angaʻofa, ko e angatonu, ko e anga falala, anga kātaki, anga fakamaʻumaʻu, ʻikai ha lao ke taʻofi ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Kapau ko e Laumālie ʻoku tau moʻui ai, tau laka ke tau mo e Laumālie. Pea hā mai heʻetau moʻui, tau ʻiloʻi ʻa Kalaisi, pea fakaʻiloa atu ia ʻi heʻetau tōʻonga moʻui, ʻi heʻetau ngāue. Ko e meʻa ia ʻoku lea. ʻOku ʻikai ke tau maʻu pē ʻa Kalaisi, pea tau nofo ai, tau maʻu ʻa Kalaisi, pea fakaʻiloa atu. Ko ia pē ʻa e kiʻi fatongia lea ʻa e efiafi ni, mou kole fakamolemole atu kapau ʻoku ʻikai ke maʻu haʻamou meʻa ʻi he kaunā ko eni. Fakamāuʻi pē au fakatatau ki hoku ngataʻanga. ʻOfa lahi atu. Mālō. E lea. Vakai foki ʻetau polokalama, ko e lea ʻoku taha pē. Fakahoko ia ʻe he kaunanga ko eni ko Lose Koloti. Ko e fefine feinasi ʻaki ia ʻi he letiō ʻo e Makitala. Pea hokohoko atu pē ngaahi hiva, ngaahi kau hiva ko eni ʻe ono, tau foki ʻo kamata mei he vahe koloua. Vahe koloua, vahe loto, vahe hihifo, pea pehē foki e hiva ʻa e kau Fisi. Fakamālō lahi kia John Creighton Taione, ʻi heʻene fiemālie sponsor ʻa e fakamafola ʻo e efiafi ni. fili Tongatapu 8, John Creighton Taione, Kaukia Malapo. Lava ia e kau hiva mei he vahe Hihifo. Kau hiva mei he vahe Hihifo, kau ʻi ai pea. Ko fakamolemole. Ko e vahe loto. Vahe loto ia, kau ki ai pea, kau ki ai mo Tokomololo. Mataliku Fisi, pea pehē foki ki Lomaiviti, Haʻateiho. Ko e kau hiva hoko, ko e kau hiva mei he vahe Hihifo. Makatuʻunga e fakamafola fakaʻaho ko eni mei Toloa. ʻI he anga lelei e fakafofonga Tongatapu 8, John Creighton Taione. Fakamafola fakaʻaho mei he falelotu ʻi Toloa. ʻIo, mahino naʻe fai ʻa e teuteu ki he māhina ni ka ko e kuata ʻo Haʻa Fafine. Hoko mai pē ki he hiva ʻa e Vahekolo ʻUluaki. Vahekolo ʻUluaki eni. ʻA ia ʻoku kau mai ki ai ʻa Kolomotuʻa, ngaahi vāhenga ʻi loto Kolomotuʻa, pehē foki Halavave, Kāpeta, ʻi Tufuenga pea mo e Sopu ʻo Tāufaʻāhau. Thank Leʻo mālie ia ʻa e kau hiva kakai fefine ʻo e vahe kolo ʻuluaki. Tau laka mai ai pē ki he vahe hahake mo e kau hiva fakaʻosi ia. Kau hiva kakato ia, ngaahi kau hiva ʻe ono ki he efiafi ni. Makatuʻunga ʻi he angalelei ʻa e fakafofonga ki he Fale Alea ʻa Tonga mei Tongatapu 8, Johnny Clayton Taione, malava ke tokoni pea sponsor ʻa e fakamafola ʻo e efiafi ni he tau letiō 87.5 FM, pehē ki he tau live stream, Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Kae lava ke aʻu tonu atu ʻa e pō hiva ni pea mei he ʻapi ko Toloa ki he ngaahi loto fale kotoa pē ʻi he ʻotu Tonga ni, pea mo e ʻotu muli na foki. Fakakaukau ia ʻo e pō hiva takai ʻo e taʻu ni, taʻu 2025, ke kamata atu mei vahe hahake, Sāpate kahaʻu, fakaafeʻi ai pē kimoutolu ki he tau fakamafola ʻi he falelotu mei Kolovai. Pehē foki kiate kinautolu ʻi he kuata ʻi vahe kolo. Kau hiva fakatahataha eni mei he vahe hahake. Kimoutolu ko ia mo, ia. Leʻo mālie ia e hiva fakatahataha mei he vahe hahake. Hoko atu ai e polokalama ki he sea, Faifekau Mele Mausia. Ko tau tau langi. He ʻoku hiva langi pea mavava māmani. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha loto ʻoku ʻikai mavava he haʻohaʻonga e pō hiva ni, pea ko e fehuʻi mo e fakaafe e pō ni, ui ka laumālie ke haʻu ʻo fāʻofale ʻi ho loto. Ko e taumuʻa ia ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ni. Ko e ui ka laumālie, ke ne fakatokamālie ʻa e koau ʻa e fefine tau maʻa e kolosi, ʻa e fefine ʻoku ne ngaohi hono ʻapi ko e lataʻanga ʻo e ʻEiki, ʻoku ne fakaava e matapā hono siasi ko e hūʻanga. Pea kapau ko ia, kau fefine, ka ʻoku mavava langi, ʻoku taau ke fakamālōʻia māmani. Ko e fakamālō ia ʻoku ou fakafofonga atu ʻaki, Sea e Potungāue ʻa Fafine, Faifekau Pule, kau mai kau faifekau, mālō hoʻomou foaki taimi maʻa haʻa fafine. Ka tokamālie pē ʻa fafine, ʻe tokamālie meʻa kotoa. Pea ʻoku ou tui, ko e matangi ia ʻoku tau fakaafeʻi ki he Laumālie Māʻoniʻoni he māhina taulanga hono hiva, ko e hifo ʻoku vave ʻa e tafe. Pea ʻikai ha toʻa ia te ne taʻofi ʻa e hifo ʻa e hifonga, ko ʻeta kei ʻinasi he faingamālie, ko e fuʻu monū ia. Fakafetaʻi, fakafetaʻi atu ngaahi kau hiva, kau faihiva, kau pule hiva, siʻi ngaahi faʻē aʻuaʻu, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻa e kau hiva. Ko e fakaafe ʻo e taulanga hono hiva, ke tau matangia fakalaumālie, pea tau maʻu ivi ai, ke talia hono ngaahi kātoanga, ʻoku ʻikai ko e kātoanga ʻo e vala foʻou mo e kai, mo e tēpile mahu, ka ko e kātoanga ʻo e fonu ngutungutu fakalaumālie, ke ne hangē ʻo matangia e loto fale ʻo e siasi, ʻo e fāmili, mo hotau kiʻi fonua ni. Fakamālō atu ki he ngaahi kau hiva lelei ʻo e pō ni, mei lava pē houa ʻe ua ʻo ʻetau kātoanga. Fakamālō atu ki vahe hahake, mālō hono fakaʻuli hotau vaka he efiafi ni. Kuo mou ʻomi kitautolu ki he taulanga ʻo e ʻapi ko Toloa. Pea ʻoku na pangapangaʻeiki hono meʻa kotoa, pea longolongo Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hotau vaka ʻe fai folau ki vahe hihifo, pea ko hono tala, ʻe tau ʻi he lausiʻi he Falaoatā, ʻi he Sāpate hono ua. Kau fefine, ʻoku ʻikai ko haʻatau sivi hiva, ʻoku ʻikai ko haʻatau feʻauhi, ko ʻetau fakaʻofoʻofa pē he ʻEiki. Pea tau hiva mei loto, ke tali ʻaki ʻa e angi ʻa e Laumālie. Pea moʻoni ʻa e punake, ka pule mai kei tuenoa, masiva he meʻa manakoa, te u kei ʻahiʻahi pē ke talia. Pea ko e loto hangamālie, ʻoku ko au ʻo ne talaange, Sīsū, ha potu pē te ke ui mai. Pe ʻe loʻimata, pe ʻe fiefia, pe ʻe masiva, pe ʻe mohu meʻa, ka ʻoku ou fiefia pē ke ko au, ko hoʻo ʻiate au, ko e koto tāpuaki. Fakamālō atu he ngaahi hiva lelei, faifekau pule, faifekau mālōlō, kae ʻumaʻā kau faifekau. Mālō hoʻomou meʻa mai ʻo fakalāngilangiʻi ʻa e kiʻi kātoanga ui matangi kuo fai ʻe haʻa fafine, koeʻuhi ko e tokaʻanga ngoue. Tau fakaʻamu pē ke tau kalofi hotau vaka mei he ngaahi fakatokanga ʻoku fai mei taumuʻa, ko e vaka ʻa e siasi ʻe ngoto. Ka ngoto, ko e hā e meʻa ʻe fai? Ko ʻeta meʻa pē ʻoku fai ko e ui ki he Laumālie. Lose Koloti, ko koe pē ia naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e efiafi ni. Ko koe pē ia, ko koe pē ia. 78 taʻu hoʻo nofo ki he folofola, mo e taʻu ke taau ke ke mohe ai, ka ko hoʻo fakakoloa ʻa e ngaluope mo e ngaluʻea, ko koe pē ia. ʻOku ou fakamoʻoni atu, ko hoʻo fangahau ʻoku fonu, ko ʻaʻau hoʻo folofola ʻi he haʻohaʻonga ʻo haʻa fafine, ko e koto tāpuaki. Fakamonūʻia atu e uike kahaʻu. Vahe Hihifo, mau talamonū atu ki hono tataki mo hono fakaʻuli hotau vaka. Fakaafeʻi ʻa Himi Tuku ke sipela maʻatautolu. Ko e folofola himi, ʻE fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue mamafa ki he efiafi ni, ko hono 572 e himi, 572, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Hiva pē ʻi langi ʻa e kau ʻāngelo, pā mavava mo māmani ē. ʻIo. Fakaikiiki monū ē ne tō. Mālō. Ki he ʻunivēsi fuli pē. Fakafetaʻi. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaioʻeiki, tuku mai ha foha moʻonia, ko e tupu tonu ʻia ʻElohimi. ʻIo. Ko hotau ʻImanuela ia. Veesi fakaʻosi. ʻEne ngāue lahi ko e fakaʻosi, fetuʻusi mo e tāufehiʻa. ʻIo. Te ne ʻatu holo ʻetau ngaahi kovi. Moʻoni ia. Ko e ʻEiki, he melino ia. Ko ia. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaioʻeiki, tuku mai ha foha moʻonia. Mālō. Ko e tupu tonu ʻia ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ia. Fakafetaʻi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai ia, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻa e ʻEiki ʻo ʻaloʻofa taʻengata ʻiate kimautolu kotoa pē, fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lava lelei ia ʻa e pō hiva fakafetaʻi ʻa Haʻa Fefine ʻi Vahefonua Tongatapu, ʻa hono fakaʻilongaʻi e fungavaka ʻo e lotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e fakamafola fakahangatonu ko eni mei he falelotu fakamanatu ʻi Kolisi ko Tupou ʻi Toloa. Ko e polokalama hono muimuiʻi mai e Potungāue ʻa Fafine, pea mo ʻenau kaveinga ke tau matangia fakalaumālie ʻi he koau hiva fakafetaʻi ʻa Haʻa Fafine, teu e kātoanga pea mo e ʻOtua. Ka ko e kuata hono tolu ia e taʻu, fakaʻilongaʻi ai ʻa Haʻa Fafine mo e teu ʻamanaki ngaahi tali ui. Fakamālō foki ki he sponsor ʻo e efiafi ni, Tongatapu 8 mo e Vāhenga Fili. Tau kau fakataha ʻi he ʻinasi he efiafi ni, ʻetau letiō 87.5 FM, pehē foki ki heʻetau live stream ʻi he Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Ka ko e ngaahi vāhenga fili, kau ki ai ʻa Malapu, Vainī, Longoteme, Folaha, Nukuhetulu, kae ʻumaʻā foki ʻa Kauvai mo Veitongo. Tuʻunga ʻi he angalelei ʻa honau fakafofonga, Johnny Creighton Taione, mālō lahi ʻi he lototō mo e angaʻofa ke fakapaʻanga ʻa e fakamafola fakahangatonu ʻo e efiafi ni. Fakamālō ai pē ʻa e hoa ngāue ʻo e efiafi ni, kia Lisiate Tanatohi, mo tokangaʻi atu ʻetau Letiō 87.5 FM, aʻu tonu atu ki he ngaahi loto fale. Pehē foki kia Tupoulea, hono tānaki ʻo e ngaahi ʻata, tuku atu heʻetau live stream. Fakamālō foki ki he tokotaha ʻoku ne hanga ʻo ʻomi e ngaahi ʻata mei loto fale, Filia Paea. Ko au Filisonu Fineanganofo, fakamālō atu hoʻomou meʻa mai mei he ʻapi ko Toloa, ka mou meʻa ā.